Un beau matin d'une fin d'été, en Roumanie, dans une vaste forêt de hêtres et de chênes mélangés, un tout jeune loup au regard décidé et aux longues pattes effilées s'éloigne de sa famille à tout jamais. Ce n'est pas sans un pincement au cœur qu'il quitte le clan régi par son père. Ses parents, ses frères et ses sœurs vont bien sûr lui manquer, mais dans ses rêves d'ailleurs, il compte fonder sa meute en un repère nouveau, guidé par son instinct d'aventure. Il savoure les premiers jours de son errance sa liberté d'action, se contentant d'insectes, de fruits et de champignons pour réduire son appétit au silence. Au fil des kilomètres et du temps, il commence à souffrir de malnutrition. Le loup, qui n'a toujours pas trouvé de compagne, met à rude épreuve son corps musclé, en traversant de nombreux bois et marais. Il lui faut, rapidement dans les campagnes, trouver de quoi bien se restaurer. Chassant seul, le choix des proies est limité. Au pied des feuillus, il racle le sol pour y dénicher des petits rongeurs. Tapis derrière des arbustes, il guette l'abandon dans les herbes folles du reste d'un animal dépecé par ses prédateurs. Le loup, opportuniste, survit et suit sa quête. Il croise des lieux étranges qui n'ont rien de naturel, longe des routes goudronnées, parcourt des endroits où le sauvage n'est plus. L'automne touche presque à sa fin quand il atteint les territoires enneigés de la Serbie, amaigri et abattu. Rasant des usines désaffectées, dépassant des bâtisses bétonnées, trottant sur du bitume jonché de déchets inorganiques, le loup, affecté d'une peur indicible, déboussolé, pour la première fois semble flancher. Du fond de ses entrailles, la faim le tenaille. L'hiver arrive et les maigres pitances trouvées sur son chemin ne le rassasient pas. De ses crocs aiguisés, il entaille des oiseaux, mais l'abondance manque pour de véritables repas. Il flaire à proximité des bergeries le gibier facile qui le fait saliver. La crainte de l'homme qui traque son espèce depuis des décennies le fait promptement renoncer à tout dessein d'attaque. Le loup rassemble ses forces tant bien que mal pour se diriger vers des contrées plus clémentes. Il subvient à ses besoins primaires, accroché à l'espérance d'une vie idéale, n'importe où, avec une femelle aimante. Son aspiration le régénère. Il retrouve aux alentours d'un cours d'eau un écosystème familier. Soulagé, il s'enfonce dans les terres, heureux de pouvoir humer à nouveau les senteurs des bouleaux peupliers et autres végétations forestières. En quelques jours seulement, il rejoint les plaines italiennes ensoleillées. La douceur hivernale de la région le ragaillardit, et de cet entrain, en fin pêcheur, il parvient à dompter les courants pour happer des poissons. La petite rivière qu'il côtoie le revigore par ses offrandes. Cette aubaine lui fait baisser la garde. C'est avec surprise et effroi qu'il voit déferler sur lui une bande de congénères criardes et braillardes. Le loup plonge dans les eaux et à vive allure est emporté hors de portée de ses assaillants belliqueux et furibonds. Rageusement, contre ses blessures et la noyade, il se met à lutter, jusqu'à atteindre une rive d'un petit pont. Il se rappelle douloureusement qu'en tant qu'étranger sur les espaces qu'il sillonne, il est en danger. Il lui faut sans cesse fuir, le museau au vent. Courageux et persévérant, il fait face au monde qui l'entoure avec dignité. Il soigne ses plaies se roulant dans le plantain, avale des racines qu'il déterre et des plantes de toutes sortes, pour éviter à son cœur meurtri le déclin. Au bout de quelques journées, il récupère et se fait l'ami d'un corbeau qui l'escorte. En échange du chemin que l'oiseau lui indique pour trouver et tuer des petits animaux, le loup partage avec lui son festin tout chaud. De cet accord tacite, leur amitié est un précieux point d'ancrage.
Dans l'attente des premières fleurs, les deux compères, par leur entraide, défient les éléments pour leur subsistance. Veillant l'un sur l'autre, ils laissent leur malheur derrière et jusqu'à la saison tiède, ils profitent ensemble de leur existence. Les bourgeons éclosent qu'ils se séparent. Le loup et le corbeau se font leurs adieux. L'un court vers sa destinée, l'autre s'envole vers l'horizon pour y construire quelque part un nid, avec son oiselle au plumage soyeux, fraîchement rencontré dans un col. Dans les Alpes françaises, le loup continue son périple en vagabond solitaire, mais non moins téméraire. Grimpant dans la montagne, dans le flou de brouillard naissant, il se fond. Il se sent fort et robuste à fendre les airs. L'arôme sucré des conifères l'invite à flâner dans les environs. Il se nourrit de graminées variées, d'écureuils et de lièvres qui prolifèrent, tout en faisant attention de ne pas se retrouver piégé. Au plus haut de sa superbe, le canidé aux prunelles d'argent et à la fourrure cendrée attend celle qui sera sienne. Une odeur remue ses sens et ses idées. Elle est tout près, derrière une bordure d'aubépine, esselée, sereine. Le loup délicatement avance vers elle. La louve, aux yeux de bronze brillants et à la robe grise, sur la défensive dévoile ses canines blanches et belles. Intriguée et méfiante, elle ressent toutefois de bonnes ondes positives. Les oreilles et la queue basse, lascive, elle se dirige vers le mâle inoffensif. Sa sveltesse prononcée atteste d'une longue et pénible dérive. Le loup perçoit sa fragilité, pensif par cette fébrilité manifeste. Il s'empresse d'aller à sa rencontre et lui témoigne sa confiance en émettant de petits jappements. À quelques pas d'elle, il se montre impatient de faire plus ample connaissance tout en la regardant bien vaillamment. La jolie tête de la louve effleure celle du loup, et les doux effluves qui émanent de sa peau enivrent le fauve et s'emparent de son cœur. L'été culmine, et le loup dans cette étuve suffoque de joie et d'amour, fou de vivre. De ce contact, il ne se lâche plus. La louve reprend, grâce à son compagnon, de l'assurance et une meilleure forme. Cet être protecteur est son élu. Elle ne se voit plus sans lui son rayon, qui fait de sa vie une vie hors norme. Ensemble, ils élisent domicile dans le sud-est de la France, sur des monts recouverts d'imposants résineux. La louve a la silhouette gracile et le loup, en paix avec ses démons, en tandem apprivoisent leur milieu. Ils pourchassent plus efficacement à deux des bestiaux de belle envergure, se rafraîchissent à flanc de falaise sous des cascades d'eau ou plans marécageux. Les deux amoureux dans la verdure de leur terrain évoluent à l'aise. Quand les feuilles se parent de ton ocre, ils s'alimentent davantage de cerfs, de chevreuils et de sangliers, anticipant les mois plus médiocres de grand froid, pour ne pas en otage aux affres de la neige se voir livrer. Le loup défend sa belle et leur zone de toute intrusion de semblables, et ce d'autant quand l'évidence s'impose que s'amenuisent les ressources de la faune et que la louve paraît vulnérable à la vue de son corps qui s'anamorphose. Les flocons saupoudrent la vallée et les sommets d'oussier le couple. Bientôt, un épais cotonneux manteau blanc scintillant recouvre les allées et enveloppe les branches souples des sapins, des mélèzes et des arbrisseaux. Le loup commence à creuser une cavité sous la roche et les broussailles, au bord d'un petit ruisseau, pour abriter sa compagne éreintée. Au plus fort de l'hiver, s'achève le travail. La louve, au ventre arrondi, est au chaud. Des semaines s'écoulent et un matin printanier, dans son lit de brindilles et de mousse, la femelle, qui est encore bien forcie, s'agite soudainement sous l'œil inquiet de son compagnon, pour, à la lune rousse, mettre bas d'une portée de 6 petits. Le couple,
empli de joie et de fierté pour sa progéniture, naturellement accomplit des tâches nouvelles. La mère masse et donne la tétée au louveteau tranquillement dans la tanière, comme un rituel. Le père, de son côté, ramène à la louve, en prise avec leurs petits, des victuailles. Les 3 mâles et les 3 femelles bébés grandissent peu à peu et éprouvent, à mesure que leur sang sans faille se développe, l'envie de gambader. Les louveteaux, dans leur jeu de chamaillerie, apprennent à se bagarrer et à se défendre. Ils font l'apprentissage de leurs hurlements à travers leurs stridents petits cris. Ils mangent de la viande tendre pré-mâchée ou régurgitée par leurs parents. Devenus des louvards, ils se déplacent avec leur père et leur mère dans la forêt qui les initient patiemment aux techniques d'approche et d'attaque de la chasse. Un petit mâle se démarque par ses faits et gestes, précis et dynamiques. D'un pelage gris virant sur du blanc crème, le louvard à l'aisance acquise domine sa fratrie tout en évitant de défier son paternel, le chef suprême. Dans la meute familiale se hiérarchisent les rôles de chacun, logiquement. Les parents ont la charge d'assurer la prospérité de leur descendance. Par leur dextérité, agilité et expérience, ils sont accoutumés à agir en cohésion avec prudence. En tant qu'alpha, ils ont toute autorité. Plus d'une année passe jusqu'à ce qu'un beau jour de printemps, le jeune loup audacieux qui menait ses frères et ses sœurs avec aplomb fasse part de son départ pour toujours. La tête et la queue haute, le regard sérieux, il reçoit de ses parents la bénédiction. Comme son père et sa mère l'ont fait, le jeune loup s'en va suivre son ambition pour former à son tour sa propre lignée. Sa famille le regarde s'émanciper, non sans une certaine appréhension pour lui et quelques regrets de le voir les quitter. Le loup et la louve alpha d'une cime scrutent le vallon d'où s'éloigne leur fils. Ils savent que la pérennité de leur race n'est possible que par leur altruisme et tout ce dont ils font sacrifice. Cet acte d'amour est leur état de grâce. En revenant auprès des leurs restants, le père et la mère poursuivent leur histoire. La louve met bas une seconde fois. La famille s'agrandit un temps avant que ne viennent d'autres au revoir. Telle est la vie d'une meute de loups des bois.